Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ ишәыдаагалоит. Ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны. Алхрақәа рышьҭахь иарбан еиҭакрақәа ҳтәылауаа ззыԥшу, ишәыдаагалоит анҵамҭа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынбеи Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путини реиԥылара ахҳәаа азиуеит аполитолог. Абас ишьақәгылоуп уахатәи ҳдырраҭара. Даҽаџьара ииашәымган, шәҳазҿлымҳаз еснагь. Ҳазҭоу амчыбжь еиуеиԥшмызт хҭысла. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынбеи Урыстәыла Афедерациа Ахада Владимир Путини реиԥылара, аҭоурыхтә рыцхәқәа уҳәа ирацәан амчыбжь ажәабжьқәа. Даҽазныкгьы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара. Анаҩс ҳарзыгьежьуеит егьырҭ ҳтема хадақәа. Амчыбжь алагамҭазы алхратә комиссиа жәларбжьаратәи апресс-центр аҿы имҩаԥган Аԥсны Ахадас иалху Бадра Гәынба раԥхьатәи пресс-конференциа. Аҭыԥантәи ажурналистцәа реиԥш аҳәаанырцәтәиқәагьы ирыман алшара Бадра Гәынбеи уи ихаҭыԥуаҩыс иалху Беслан Бигәааи азҵаарақәа рыҭара. Иара убри аҽныҵәҟьа Бадра Гәынба имҩаԥигеит аиҳабыра реилатәара. Уи аҟны аминистрцәа досу напхгара зырҭо аусбарҭақәа рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу иалацәажәеит. Бадра Гәынба инаҵшьны иҳәеит аминистрцәа реилазаара ҿыц аԥҵара аамҭа иазымԥшкәа иахьатәи азҵаарақәа рыӡбаразы еиԥҟьарада аусура шхымԥадатәиу. Аԥыза-министр инапынҵақәа рынагӡара зыдҵо Владимир Делба аиҳабыра русура ахылаԥшреи аҳәаақәҵареи рзы адҵа иҭан. Иара убас Бадра Гәынба амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Хәажәкырамза 4 аҳәынҭқарразы кыр зҵазкуа ҭоурыхтә рыцхәуп. Абри амш аҽны 2010 шықәсазы иԥсҭазаара далҵит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. Хәажәкырамза 4 рзы диит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь. Арҭ арыцхәқәа инарымаданы Аԥсны имҩаԥысит аусмҩаԥгатәқәа. Аԥсны ахадарахьы иалху Бадра Гәынба ашәҭ шьыҵәрақәа шьҭаиҵеит Алада Ешыра Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу ибаҟаҿы. Анаҩсан даҭааит Џьгьарда ақыҭан Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь анышә дахьамадоу. Владислав Арӡынбеи Сергеи Багаԥшьи иргәаладыршәеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩыс иалху Беслан Бигәаа, аиҳабыра алахәылацәа, адепутатцәа, ауаажәларра рхаҭарнакцәа. Хәажәкырамза 5 рзы Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин Кремль дидикылеит иалху Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада изы ари раԥхьатәи визитуп. Владимир Путин хаҭала Бадра Гәынба идиныҳәалеит Аԥсны Ахадас иалхра. Путин иазгәеиҭеит Урыстәылеи Аԥсни реизыҟазаашьақәа иҷыдоу аҟазшьа шрымоу. Амчыбжь аҩныҵҟа аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба, афымцамчи атранспорти рминистр инапынҵақәа назыгӡо Џьансыхә Нанбеи, Аԥсны адәыӷба ихамҩа адиректор хада Арсоу Ҷыҭанааи алархәны аилатәара мҩаԥигеит. Акурорттә сезон аҽазыҟаҵареи афымца адәыӷба «Ласточка» аныҟәареи ирыҵаркуа азҵаатәқәа лымкаала ирзааҭгылан. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы игаз аиааира 80 шықәса ахыҵра ҳтәылаҿы азгәаҭара аламҭалаз Аҟәа ақалақь апаркқәа руак аҿы еиҭаҳан 80 ҵла. Уи мҩаԥган жәларбжьаратәи акциа «Агәаларшәагатә баҳча» аҳәаақәа ирҭагӡаны. Акциа мҩаԥысуеит 2020 шықәса раахыс. Аусмҩаԥгатә аиҿкааҩцәа хадас иамоуп Урыстәыла зегьтәи ауаажәларратә еиҿкаара «Аиааира» аволонтиорцәа. Аҵлақәа реиҭаҳаразы ааԥхьара рыман Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба, Аҟәа ақалақь ахада инапынҵақәа назыгӡо Беслан Ешба, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа, аҭыԥантәи аволонтиорцәа. Иахьа ҳастудиахь ааԥхьара иаҳҭеит ҳдырраҭара еснагьтәи аексперт, аполитолог Беслан Ҳагба. Беслан, бзиала шәаабеит. Бзиа жәбааит. Иахьа нас ҳара зҵаарас иҳамоуп хәажәкырамза 5 рзы Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин Кремль дидикылеит Аԥсны иалху ахада Бадра Гәынба. Абри ахҳәаа азышәур ҳҭахын, иара нас ҵакыс иамоу ҳтәылазын. Ҵакыс иамоу даараӡа иӷәӷәоуп. Избан акәзар, Урыстәыла ахада абас еиԥш иаалырҟьаны иара идикылаз абаҩ ҿыцны имҩаԥысит алхрақәа, иаразнакала даналырх амышьҭахь идкылара, абас иҳаракны Урыстәыла идкылара иҿыцны иалырхыз апрезидент иаанаго убриоуп шаҟа хшыҩ зышьҭра арҭо Аԥсны имҩаԥысуа аполитикатә процессқәа Урыстәыла. Избан акәзар, абри иргаз абри аҭакԥхықәра Урыстәыла Аԥсны аганахьала имҩаԥырго аполитика, имҩаԥырго абри аиҿкааратә политика, аҳәынҭқарраҵас ишьақәгыла имҩаԥырго, уи даараӡа акранҵакәа дара рыхьӡ аҳаракразын. Абри имҩаԥысуаз, иаҳҳәап, иҽеимкәа процессқәак, Аԥсны уигьы даараӡа иргәаԥхаӡом. Убри аҟнытә абри имҩаԥысыз абас иҭынчны иахьцалак ҳшалҵыз алхрақәа, иара абас иӷәӷәаӡаны, иџьбараны имҩаԥысуан, аха иара ишызгәеиҭаз еиԥш, Владимир Путин иахьцалак аиааира игеит, иара дидикылт, иаанаго убри ауп, уаанӡа аҭакԥхықәра иргаз аполитикатә аизҳара, аекономикатә аизҳара, ашәарҭадара абас арӷәӷәаразын аполитика Урыстәыла Аԥсны аганахьала ишымҩаԥырго. Дырҩегь ишьақәырӷәӷәан, избан акәзар, ицәырҵуазар ҳәа азҵаарақәак Аԥсны аганахьала. Абри ишԥазнеи Урыстәыла Аԥсны, иара акәша-мыкәша имҩаԥысқәа апроцессқәа ҳанрыхәаԥшны, даҽа еиҭакрақәа иоума Аԥсны аганахьала ҳәа дырҩегь абри реиԥылараҿы ишьақәырӷәӷәан. Урыстәыла имҩаԥырго аполитика абри 2008 шықәса аҭакԥхықәра иргаз абри аҳәынҭқарра шьақәгылараҿы ишадгыло, аха ҳара ҳганахьалагьы, сара сгәаныла, абри Аԥсны ҿыц иалырхыз ахада иара убасгьы ииҳәаз акәхап, аҭакԥхықәра дуӡӡа инаҭоит абас еиԥш адкылара. Избан акәзар, иаҳдыруазароуп, Урыстәыла ибзоураны Аԥсны шьақәгыланы иҟоуп, иара ҳаԥхьагьы убас иҟазаауеит. Убри есқьынагьы иалкааны ҳалацәажәозароуп Аԥсны имҩаԥысуа апроцессқәа зегьы иналкааны ҳалацәажәозароуп, инацшьны, избан акәзар, иаҳдыруазароуп изаҳӡарызеи Аԥсны аганахьала, абжәы даҽа инарҭбааны ҳәынҭқарра шьақәгыла ҿыц ахәаԥшра иуӡом егьырҭ ҳәынҭқаррақәа рҿы. Убри азын абас ишәызны, иззаны ҳазнеиуазароуп ҳцәажәарақәаҿгьы, ҳақәгыларақәаҿгьы. Иара убасгьы иаҳдыруеит, ирҳәоит, Владимир Путини Еиду Америкатәи Аштатқәа рхада, рпрезидент Трампи еиԥылараны иҟоуп ҳәа. Урҭ реиԥылара ашьҭахь, ирҳәоит, нас, иара Украина акәзаргьы аибашьра аанкылахоит ҳәа. Уи ҳара ҳзын иаҵанакуа, насгьы ишԥаҟоу убри аҭагылазаашьа, шәгәаанагара еилаҳкаар ҳҭахын. Абри аҳәынҭқарратә еиԥш аганахьала ҳахәаԥшуазар, зынӡаск еиҭакрақәа иуӡом. Уи иаҳҳәозар, дара еиԥыланы абри Украина аҭынчра ахақәгылараҿы, абри аинаалараҿы икылсуазар, уи ара Аԥсны анырра анаҭоит, избан акәзар, иаҳдыруеит шаҟа рыцҳара аанагаз Украина имҩаԥысуа аибашьра, шаҟа аҷкәынцәа иҭахаз, иҭынчраны убри ҟалар ҳара ҳинтересқәа иақәшәоит. Убри аганахьала анырра азнауеит, аха аҳәынҭқарратә еиԥшала ҳахәаԥшуазар, шәахәаԥши, Аԥсни Урыстәылеи даҽакала иԥхьакноуп ишахәаԥшуа Урыстәыла егьырҭ аҳәынҭқаррақәа раасҭа, избан акәзар, убас иҟалеит ахҭысқәа, 2008 шықәса Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи убарҭ иналкааны, иҷыданы ирыбжьарҵеит аиқәшаҳаҭрақәа, абри ишырҳәоз еиԥш, дара адипломаттә бызшәала уҳәозар, астратегиатә еиҩызара, даҽакала иаҳҳәозар, ишыҟаҵәҟьоу убри ауп. Аҭакԥхықәра ргеит Урыстәыла Аԥсны хылаԥшра шарҭо. Абри есқьынгьы иаҵшьны изгәарҭатәуп, ахылаԥшра. Социалтә-економикатә еизҳараҿы, ашәарҭадара ашьақәырӷәӷәара, амилаҭҵас ашьақәгылараҿы. Ишәгәалашәом, закәытә хҭысқәаз иҟаз, иаҳҳәап, мызкы арыцҳара иақәшәаны иҟан абра Аԥсны, закәытә ҭагылазаашьа ыҟаз, иҳамҳамыз, иаҳҳәап, афымца лшалара. Нас иаалырҟьаны иҟалеит даҽа еиҭакрақәак. Абрала иаҳдырбоит Урыстәыла иаҵанакуа Аԥсны азын, ҳԥеиԥш азын. Убри аҟынтә ҳахәаԥшуазар, абарҭ имҩаԥысуазаргьы, адунеи жәларбжьаратә еибарххарақәа змоу апроцессқәа ирацәаӡаны имҩаԥысуазаргьы, Аԥсны убри иадкыланы есқьынгьы ацәажәара аҭахӡам. Ишәасҳәахуеит џьарагь, Аԥсны Урыстәыла иахәаԥшлоит иҷыданы, иналкааны, ҳара ҳаҩнуҵҟала аҭышәынтәаларахь ҳкылсыр, аизҳарахь ҳкылсыр, дара иргәаԥхаратәгьы аполитика мҩаԥаҳгалар. Убри азын даараӡа акраҵанакуеит абри ҳаб иҿыцны иалырхыз Аԥсны Ахада Бадра Гәымба иполитика имҩаԥиго, абри ииоуз агәрагара, ишырҳәо еиԥш, абри агәра аамҭалатәуп, ишьақәырӷәӷәатәуп есқьынгьы иусураҿы. Убас еиԥш иҟалар, еинааланы аусура ҟалар, рыбзазараҿы, ҳшьақәгылараҿы, аҳәынҭқарраҿы ианыԥшуа иҟалоит хар имгакәа. Еилкаауп, иара убасгьы нас, ҳара ҳабжьара ауааԥсыра агәҭынчымра рацәаны ирызцәырҵуеит, иаҳҳәап, ҳара ҳхьыԥшымра азыҳәаноума, иара нас ҳҳәынҭқарра хазны ҳәынҭқарраны ишыҟоу, ихьыԥшым ҳәынҭқарраны ишыҟоу акәымкәа, ҽакала иҟалоит аҭагылазаашьа ҳәа, нас ацәажәарақәа рызцәырҵуеит, уи ҵаҵӷәыдоума, шәгәаанагарала ишԥаҟоу убри? Уи раԥхьа иргыланы иҵаҵӷәыдоуп, акы ҩбахаз иара убасҟара зегьы уназԥылалакгьы, абри алхрақәа есқьынагьы анымҩаԥысуаз, есқьынагьы убас ирҳәоит, ҳара ҳхьыԥшымра, суверенитет, ҳхьыԥшымра, суверенитет ҳәа. Агәра шәсыргар сҭахуп, убри иналкааны, иҭҵааны, ҳара абри аԥсуа жәлар хәҭак идырхәанчеит, аиаша ҳҳәап, убас еиԥш аилкаара иҟоу. Закәытә ҳәынҭқарратә шьақәгылара шықәс ироураны иҟоу Урыстәылеи Аԥсни ҳалацәажәоз, абри аиқәшаҳаҭра ирыбжьарҵахьоу. Убра шьаҭас иҟаҵаны иҟоуп, иара аиаша ҳҳәозар, иалацәажәаӡом, аха абри 2002 шықәсазы раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба аҳәара ҟаиҵеит Владимир Путин иахь. Убас еиԥш Аԥсны рыдыркылар, асоциалтә еиқәшаҳаҭра бжьаҵаны, убас инаҵшьны иазгәаҭоуп иара, ассоциативтә еиқәшаҳаҭра, иаанаго арбану? Ашәарҭадара, асоциалтә економикатә еизҳара иӷәӷәаӡаны, иаҳҳәозар, иара адәныҟатәи аполитика Урыстәыла ишрырҭо, егьырҭ аҩнуҵҟатәи асуверенитет Аԥсны ишымҩаԥырго. Иахьа ҳаизыҟазаашьа убас еиԥшуп ишыҟоу, абри аиқәшаҳаҭра ҳабжьарҵахьоу, убри инақәыршәаноуп ишыҟоу, ҳара ҳалацәажәаӡом, аха ишыҟоу шәасҳәап, Аԥсны хәыҷуп. Ҳмилаҭ хәыҷуп. Џьоукы иҽырзажәны аполитика шымҩаԥырго аҳәынҭқарра дуӡӡақәа ҳара иаҳзымҩаԥгаӡом. Ҳалшара маҷуп. Убри еилкааны имҩаԥаҳгозароуп Урыстәыла аганахьала аполитика, ҳҽырманшәаланы, ҳаргәаԥхаратәы, абри ишәҳәаз азҵаара 2008 даҽа абри еиҭахәаԥшрак аимоуразын. Убри ҟалар, агәра згоит Урыстәыла иҵегь иӷәӷәаны ацхыраара шарҭауа. Убри Урыстәыла аганахьала ҳҳәынҭқарра ашьақәгылараҿы зынӡаск имаҷны акәзаргьы ашәарҭара ыҟаӡам. Ашәарҭара ҳхәы ҳаҩнуҵҟоуп. Абарҭ аинышәара, аинаалара, абри иҿыцны иаҳкыз, иалаҳхыз абарҭ абри аполитикцәа есқьынгьы раԥхьа ирзыргыланы апрезидент, Аԥсны Ахада, убас еиԥш аполитика мҩаԥигароуп аинаалара раԥхьа иргыланы. Еилыхра ҟамлароуп. Алхрақәа мҩаԥысит, икаҳажьит, аҭоурых аҿы ианҳажьит. Ҳаиасуеит иҿыцны аполитикахь. Убри раԥхьаӡа изҵаара хаданы иқәгылоуп Аԥсны. Иара убасгьы иаҳҳәап, атәыла ахада ҿыц иалырхыз иарбан зҵаара хадоу, уи нас уажә ишәҳәеит, иара аидгыларагьы егьыс, иара ҳҳәынҭқарра аизҳара, ашьақәгылара азыҳәан иҵегьы ишахәҭоу, нас аекономика аганахьала иҟаҵатәузеи? Аиаша ҳәозар, даараӡа ирацәаӡоуп иаԥхьа ишьҭоу. Убри аалырҟьаны убарҭ рызегьы рҽеирақәак аиуеит, илшоит ҳәа уигьы аҳәара даараӡа ииашаӡам. Избан акәзар, ишакәу шәасҳәап, Аԥсны аҳәынҭқарратә лшара даара иԥсыҽуп. Ирацәаӡаны иаҭахуп Аԥсны аинвестициақәа зырҳәо. Уи аҵыхәтәаны хәыҷык иҽеимкәа иалацәажәоит. Абарҭ изахҟьақәаз рызегь аҵыхәтәаны иҟалақәаз иаҳдыруазароуп, аекономика ҳаналацәажәо, шьаҭас иамоу аинвестициақәа роуп. Иабантәаауа? Китаинтә иааӡом, Қырҭтәылантә иааӡом, Ҭырқәтәылантә иааӡом, Американтәи иааӡом. Иабантәаауа? Урыстәылатәи Афедерациоуп. Уаҳа џьаргьы, џьаргьы шәасҳәоит, убра иаҳгәамԥхакәа џьара акы ыҟақәазаргьы, убарҭ ԥсахқәа иаҭаны аинвестициақәа Аԥсны аекономика иалагалатәуп. Убрахь ихы иархароуп раԥхьа иргыланы азҵаара. Социалтә економикала аизҳара ҳҭахызар Аԥсны, нас иӷәӷәаӡаны иӡтәуп убас еиԥш иҟоу, абри џьаргьы шәасҳәоит, Аԥсны аҩныҵҟала аинаалара. Избан акәзар, убра иаҳнарбоит абри имҩаԥысуаз апроцессқәа, иалхрақәа аныҟазгьы иаҳбеит, џьара-џьара агәымхра аформақәа аман. Изаҳӡарызеи? Уи анаԥшцәа инаҵшьны иазгәарҭаӡом, аха ҳарҭ аҵыхәтәан иаҳымбо иҟалақәаз амҩаԥысқәа, џьара алхрақәа аҭыԥқәа ахьыҟаз, убарҭ рызегьы иӷәӷәаӡаны, закәанла инақәыршәаны азнеира аҭахуп. Убри ҳаԥхьа ҟамлароуп, избан акәзар, убри иаанаго убриоуп ҳԥышәара, ҳәынҭқарҵас ишьақәгылара аԥышәара, убра ишьақәырӷәӷәатәуп, убра аҭакԥхықәра аирԥшыроуп. Аха џьаргьы шәасҳәоит, имҩаԥиго аполитика, ҿыц иалырхыз Аԥсны Ахада еилыхра ҟамлароуп. Раԥхьаӡа игылоу убри аныҟала, иаанаго убриоуп, џьарагь ҳалаҳшәоит абри ҳазлаҳаны аполитикатә кризис. Ҳшалҵогьы ҳаздырӡом. Ара даараӡа иӷәӷәаӡаны иҟоуп абарҭ азҵаарақәа, аекономикатә зҵаарақәагьы, иара аполитикатә зҵаарақәагьы. Иааиуа абарҭ амзқәа иаҳдырбоит ихы шымҩаԥырго, закәытә қәҿиарақәа иоуа. Еилкаауп. Иҭабуп идуӡӡаны ҳазҵаарақәа рҭак ахьыҟашәҵаз. Иҭабуп даараӡа. Хәажәкырамза 1-азы ҳтәылаҿы имҩаԥган Аԥсны Ахада иалхрақәа. Урҭ рлыҵшәақәа рыла Аԥсны Ахадас далхуп Бадра Гәынба. Аҳәынҭқарра Ахада ҿыц иҿаԥхьа иқәгылоуп зыӡбара хәҭоу азҵаарақәа жәпакы. Иарбан еиҭакрақәа иззыԥшу ҳтәыла ауааԥсыра, еилылкаауан Сима Аргәынԥҳа. Еидкылатәуп ажәлар. Еиҿаургылар хәарҭам, еидкылатәуп. Агәыӷра дуқәа ҳамоуп, ҳажәлар зегьы ҳҽеидкыланы аус еицаҳур, ҳҳәынҭқарра шышьақәгылоу. Ҳажәлар еидикылап, аԥсацәа ҳаидгылап, акны ҳҟалап. Аидгылара, аҳәоу еиқәшәала аус ауны аҳәынҭқарра ԥхьаҟа агара. Абри ауп раԥхьаӡа иргыланы иахьа ажәлар ирҭаху. Уи анаҩсан, аполитикатә ҭышәынтәалара, аекономикатә реформақәа, асоциалтә дгылара. Сара Ԥақәашь сынхоит, аха абраҟа аус зуеит. Ԥақәашьынтәи аусутә даара имаҷуп, аусутә ааӡам, Аҟәа ҳаауеит. Ицәгьоуп, аха иааҳҵари, аус ҳамур, уаҳа выход ааӡам. Ара ҳахьаанкылогьы ҳамаӡам. Ауаҭах алхра даара ицәгьахеит, ахә иҳарҭо, уахәы ҳарҭогьы ҳазхаӡом, аха иааҳҵари, ус ҳамур, аҩны ҳтәаргьы акагьы ҳахәаӡом. Еиӷьымхозеи ақыҭарақәа рҟны аусутә аалар, ирыцхраар, ақыҭараҟны еиӷьу убо, ақыҭараҟны уахьааӡаз, уахьынхо, аха большинство еиҳараӡак агород ахь иаауеит, избанзар ақыҭараҟны усутә ааӡам. Џьара ԥсыхәак рзааҵозар ибзиахон, қыҭараҟны иацхраартә еиԥш. Хочется, чтоб тоже выросли мы, как большие страны. Мы хоть и маленькая страна, но у нас есть все возможности, чтобы развиваться. Десятки лет, скажем, понятно, люди требуют, не то чтобы просят, а требуют то, что элементарно должно быть сделано. Те же самые дороги, медицина и всё остальное. Очень болит сердце за то, что я слышу, что небольшие зарплаты там, у медсестёр, у педагогов. Это ведь люди, которые вкладывают в жизнь человека свою душу, свою жизнь. Да, и хотелось бы, конечно, в первую очередь, чтобы у них подняли зарплаты, чтобы им жилось лучше. Мы работники рынка, мы, конечно, за стабильность, чтобы мы спокойно работали, занимались своим делом. Хәажәкыра мзак азы иҟалеит аполитикатә хҭыс ду, атәыла ахада иалхрақәа. Уи рхы аладырхәит 100000-ҩык инареиҳан алхыҩцәа, уи иаанаго ауааԥсыра рграждантә позициа аарԥшра иазыхиоуп ҳәа. Алхрақәа рҿы аиааира игеит Бадра Гәынба, уи рыбжьы ирҭеит 54% ауааԥсыра. Атәыла ахада ҿыц аус ду инапы иануп, игәра згаз ажәлар рҿаԥхьа аҭакԥхықәра ду идуп. Иӡбараны иҟоуп ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш анырра азҭо азҵаарақәа жәпакы. Бзиара ҟалозар, ҳаиқәгәыӷуеит азыҳәан ами иӡалаҳхыз. Ҳаиқәгәыӷҵәҟьоит, аиаша. Аԥсҭазаара бзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит ахәыҷқәа рзыҳәан. Ақәҿиара бзиақәа изеиӷьасшьоит, аманшәалара, Аԥсны жәлар ишырҭаху убыс Анцәа иҟаиҵа. Аӡәы давамыжькәа зегьы-зегьы еицеиҟараны абас изгар, Бадра Гәынба дыздыруеит иара са. Изгар, авице-президент бзиагь дирҭеит, аҷкәын бзиа, бигәа аҷкәын. Икәаԥӡа ицон. Ҳара ҳаиԥырхагамхар, деиӷьхоит иҵегь. Шәара хаҭала иарбан еиҭакрақәа шәыззыԥшу? Сара изҳәо спенсионеруп. Аха ауаа аусурҭақәа роуа, ауаа аҿар аусурҭа роур, аусгьы руеит, зегьы маншәалахоит. Аусурҭа рмоур, абра шаҟа абас инхоит. Абра акафе аԥхьа ишгылоу. Абри ауп иҟоу. Аусурҭа роуроуп. Аусурҭа роурц азы аҳәынҭқарра аҟазароуп. Иахагылоу аӷьараҳәа аус иур, акахьы икылсуеит. Апорядок аҭахуп. Иахьа алхрақәа далҳхит аҳәынҭқар. Ажәларгьы еидикылоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Агәыӷра ҳамоуп, ҳаԥхьаҟа иҵегьы ҳабзиахоит ҳәа. Аусурҭақәа аидкылара, конечно, рызегьы акны аԥсуацәа, аерманцәа роума зегьы акны рҳәоу еиқәшәо иҟаиҵароуп, раԥхьа ажәлар еидикылароуп. Нас егьыс усгьы ажәлар рхы иахәоит дасу хаз-хазы, сыздырӡом, ажәлар. Аҳәынҭқарра, уажәы алхрақәа аныҟоу еснагь агәыӷрақәа адырҳәалоит, аԥсҭазаара иаҳа еиӷьхоит ҳәа. Шәара шәгәы ишԥаанаго, ҳара ҳԥеиԥш зеиԥшрахои абыржәы нахыс? Абыржәы нахыс ҳԥеиԥш бзиахоит ҳәа зегьы убыс ирҳәо. Ус ҳгәы иаанагоит еиӷьхоит ҳәа, но аҷкәын ду молодой, значит, икомандагьы, акоманда шеизиго еиԥш, зус здыруа, аус зухьоу, как, короче, аурысшәа уҳәозар, опытных ребят надо набрать, молодых, значит. Насгьы просто за 30 лет я 30 шықәса иаҟаз политика, ну, хәыҷык ирыԥсахароуп, ҽакалашәа иҟарҵароуп. Ауааԥсыра рыԥсҭазаара зырманшәало, амҩақәа еиҭашьақәыргыланы афымца, аӡы уҳәа еиԥҟьарада, иара убас рсоциалтә ҭагылазаашьа еиӷьызтәуа ауалафахәқәеи атәанчахәқәеи рышьҭыхра, агәабзиарахьчареи аҵарадырреи русхәқәа рҿы аиҭакрақәа. Ари зегьы хымԥадатәны иӡбатәу зҵаарақәаны иахәаԥшуеит аҭыԥантәи анхацәа. Аӡы ҳауаат, асвет ҳауаат, аԥсҭазаара даҽакала иҳахәара, иҳахәо ажәлар ирыхәо ҟаиҵа. Уаҳа иаҳҭахи, ажәлар рзыҳәан абзиароуп иаҳҭаху. Ахаҩы ииҭаху раԥхьа иргыланы алашара ҳамҳәои, нас аенергетика, амҩа, аӡы, анхаҩы нас ихы дахәаратәы иҟоуп, иахьатәи аамҭа убас ҳҭагылоуп. Иаҳа еиӷьхап ҳаԥсҭазаара ҳәа убас ҳгәы иаанагоит. Первоочередные задачи, народ хочет жить спокойно, чтобы были дороги, естественно, вода, ну, необходимые вещи для жителей страны, республики. Зарплата, естественно, да. Ну, необходимое, что обычному народу, человеку нужно в Абхазии. Ну, мы, конечно, хотим, чтобы Абхазия процветала. Первым делом надо людям обеспечить, как говорится, работу, там, зарплаты, пожилым людям пенсию, навести в порядке, чтобы больше приезжали к нам люди на отдых, сделать вокзалы, ну и помогать людям как-то, чем можно, хотя бы что-то, чтоб свет всегда был, вода чтоб всегда была, самое главное. Ҳәарада, ауаа аиҭакрақәа ирзыԥшуп, шьаҭанкылатәи аиҭакрақәа, уи аамҭа аҭахымкәа иҟам. Иаразнак зегьы ӡбашьа шамам еилкаауп, аха ақыҭанхамҩа ашьҭыхра, аусурҭа ҭыԥқәа аԥҵара, еиҵагылоу абиԥара рыԥсҭазаара аиӷьтәра, абарҭ апроблемақәа ацклаԥшра ӷәӷәа зҭаху акәны ирыԥхьаӡоит атәылауаа. Ихадоу зегь раԥхьаӡа сгәы иаанагоит, ҳҿар изызҳауа, зегь раԥхьаӡа ихадоу. Аҵара иалго ҳҿар Урыстәылаҟа зегьы рхы дырхәоит, ижәдыруеит. Ироуртә еиԥш аҭагылазаашьа ҳаԥсадгьыл аҿы инханы, аҵара иалганы аус руртә еиԥш. Убри сара даараӡа исҭахуп, сара сеиԥш изҭаху ирацәаҩуп сгәы иаанагоит убас. Аҩыџьа ахәыҷқәа срanoуп, ҳҿар изызҳауа ирзеиӷьу ҟалартә, саргьы, шәаргьы зегьы убриоуп иаҳҭаху. Сгәы иаанагоит, ажәлар зегьы иалырхит Бадра Зураб-иԥа Гәынбеи, Бигәаа Беслан Владимир-иԥеи иахьхәӡом ҳәа, убырҭ хкы-хкыла ирҳәаз зегьы шынарыгӡо, еиҭахгьы аамҭа аҭахуп. Иаҟало ҳбап, зегь ҳҽеидкыланы, ажәлар еилымхӡакәа аус еицырур. Арзыӡба хҳәоу азҵаарақәа раӷьырак рыӡбаразы ҳхатә биуџьет аизырҳара хымԥадатәны иҟоуп. Аекономика ашьҭыхра алзыршо аусхкқәа иҵегь адгылара роур, уи ҳаԥсҭазаара анырра анамҭар алшом. Алхрақәа еснагь агәыӷрақәеи аиҭакрақәеи адаҳҳәалоит, аха аиҭакрақәа ҟаларц азыҳәан дасу ҳнапы злаку аус ҭакԥхықәрала инаҳагӡароуп. Усҟаноуп аҿиарагьы аныҟало. Сима Аргәынԥҳа, Алықьса Гәхаа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.